Hello, selamat pagi, salam sejahtera. Bongkar, jangan tak bongkar. Bongkar sampai terlonde. Bongkar, jangan malu-malu. Bongkar sampai dia kedapatan trauma. Kemarin kita digemparkan Malaysia apabila disahkan Roger Ng telah disabitkan kesalahan berkaitan membantu merompak dana 1MDB, dana kekayaan Malaysia. Aku sebenarnya amat bersyukur. Saya sangat bersyukur karena ini adalah satu kemenangan besar, bukan kepada Amerika Serikat tetapi kemenangan kepada rakyat Malaysia. Kerana uang yang pakai, uang yang diseleweng itu adalah milik rakyat Malaysia, yang sepatutnya dibuat untuk kerja-kerja pembangunan Malaysia, yang sepatutnya dibuat untuk buat hospital, buat jalan raya, bukan nak buat untuk kekayaan seseorang, bukan nak buat untuk beli barangan kemas, bukan nak beli untuk barangan beg-beg dan sebagainya, bukan untuk menambahkan besarnya perut buncit Anda yang kaya raya itu, tetapi untuk membantu rakyat yang semakin kurus kering karena tidak cukup makan. Tapi hari ini isu yang kita mau bincang adalah isu yang lebih panas, lebih menyakitkan hati kepada orang-orang yang seperti bak kata pepatah, siapa makan lada dia terasa pedas, siapa tak makan lada tak pedaslah rasanya. Pasti orang tidak akan suka dengan paparan dan tak akan suka dengan pendedahan kali ini, karena ada orang-orang tertentu yang masih jadi macai, yang suka sangat dengan pemimpin-pemimpin yang makan rasuah. Aku paling benci lah sampai sekarang. Aku makin trauma dan makin benci dengan rasuah nih. Kamu tahu rasuah nih membuatkan banyak perkara jahat berlaku dalam negara kita. Jalan raya yang sepatutnya indah secantik-cantiknya, peruntukan berpuluh-puluh juta, tetapi pembinaannya ala kadar. Ini semua berlaku karena Anda boleh katakan sendiri dalam komen, ini semua karena sifat manusia yang tak pandai puas hati, yang kuat makan rasuah, dibagi duit sini sana, potong duit sini sana. Akhirnya jalan raya yang sepatutnya jalan terbaik grade A, akhirnya tak ada grade langsung, bukan lagi grade B, tapi grade-nya grade tai. Aku benci juga dengan keadaan seperti itu yang berlaku. Hari Minggu yang mulia, yang indah, saat kita berlibur ini, ada orang yang bakal masuk penjara 30 tahun. Roger Ng telah dijatuhi hukuman bakal berdepan penjara 30 tahun di Mahkamah Amerika Serikat. Ini bukan berlaku di Malaysia, tapi berlaku di Amerika Serikat. Ada orang komen di dalam ruangan komen apabila saya memberitahu bahwa Roger Ng bakal dipenjara 30 tahun, tapi ada orang tak puas hati. Mereka kata itulah negara kafir, negara kafir saja yang membuatkan case itu menang. Aku terpikir juga, negara kafir nih siapa? Makan rasuah itu tak kafir kah? Makan rasuah itu bukan perbuatan kafir kah? Anda tulislah sendiri siapa yang Anda suka. Tapi hari ini yang paling hot lah, paling panas adalah cerita tentang Muhyiddin Yassin. Selepas beliau meletakkan jawatan sebagai Perdana Menteri, menjadi Perdana Menteri antara yang paling cepat jatuh tumbang dan meletak jawatan adalah Muhyiddin Yassin. Tapi kemarin beliau menyatakan dengan begitu berani satu permintaan, satu pendedahan yang amat pedih kepada Najib Tun Razak dan geng-geng dan macai-macainya. Pasti akan ada yang benci dengan kenyataan yang telah dilontarkan oleh Muhyiddin Yassin ini. Pasti akan ada yang melenting, moroyan, tak tertidur malam, bermalam-malam gara-gara kenyataan Muhyiddin Yassin ini. Apa yang Muhyiddin Yassin cakap ini satu kebenaran yang ditunggu-tunggu oleh rakyat Malaysia. Mengapa tidak? Muhyiddin Yassin mengatakan, Muhyiddin mahu perbicaraan 1MDB disegerakan. Apa yang Muhyiddin cakap ini sebenarnya, walaupun ramai yang tak setuju, tapi secara pribadi aku pun mahu juga ini berlaku. Percepatkan perbicaraan 1MDB ini, karena bagi saya inilah isu yang sedang menjadi bapak kepada segala bapak kepada segala rasuah yang berlaku di Malaysia, kerana didedahkan skandal rasuah terbesar di dunia pada hari ini
tidak lain tidak bukan 1MDB. 1MDB belum selesai dia punya case. Yang menariknya, kenapa Muhyiddin cakap begini, dan aku setuju dengan apa yang Muhyiddin cakap. Muhyiddin menyatakan perbicaraan 1MDB perlu dipersegerakan karena kenapa Amerika Serikat perbicaraan tentang case skandal 1MDB oleh Roger Ng hanya mengambil masa tidak sampai 5 bulan. 2,5 bulan, 3 bulan, dah selesai, dah ada keputusan. Tak berbelit-belit ke sana ke sini, tangguh sana, ada orang sakit lagi, ada orang pergi Kuala Singapura lagi, ada orang pergi dan macam-macam lah, nak tangguh inilah. PRN tak jadi calon pun pergi pula berkempen, yang sepatutnya dia perlu pergi perbicaraan, pergi pula berkempen. Itulah yang berlaku di Malaysia. Di Amerika Syarikat 2,5 bulan, 3 bulan, tak sampai 5 bulan selesai case dan sudah dijatuhkan keputusan dan hukuman. Di Malaysia berbelit-belit dan berbelit-belit. Aku puji Malaysia punya kesungguhan untuk menyelesaikan case ini. Oleh sebab itulah perlunya orang-orang gesaan-gesaan seperti ini perlu diteruskan. Karena kalau tidak, case ini mengambil masa berpuluh tahun baru selesai. Silap sikit dah mati, baru ada keputusan. Pesalahnya dah terlepas, dilupakan, baru ada keputusan. Pada pendapat kamu semua, adakah Anda bersetuju dengan gesaan Muhyiddin Yassin ini supaya perbicaraan 1MDB disegerakan? Belum lagi kita cakap tentang rayuan di Mahkamah Persekutuan. Itu pun kita tengah tunggu bilakah akan dimulakan sebutannya. Karena kemarin juga kita telah membaca satu lagi statement mengatakan bahwa Najib Tun Razak hanya ada masa sehingga Mei ini untuk memfailkan permohonan mendapatkan peguam diraja daripada UK. Kenapa sampai bulan Mei? Kenapa tidak pada bulan ini? Itu mungkin persoalan yang kita tidak dapat jawab. Aku pun tunggu-tunggu keputusan yang ada ini diumumkan, dan paling aku tunggu bilakah perbicaraan untuk Mahkamah Persekutuan ini dimulakan. Sebab kita nak tahu juga apa keputusan kepada rayuan Najib untuk dilepaskan daripada penjara 12 tahun dan denda 210 juta. Sekarang sebelum kita berpisah, aku nak tanya sekali lagi, apakah yang menyebabkan Muhyiddin mengatakan mahu perbicaraan 1MDB disegerakan? Apakah Anda juga bersetuju dengan kami bahwa perbicaraan 1MDB sangat patut dipercepatkan secepat-cepatnya? Bahkan rayuan SRC Internasional juga kita nak dengar keputusannya dengan segera. Terima kasih kerana menonton channel ini. Terima kasih kerana memberikan komen Anda, berkongsi pendapat Anda. Siapa makan ledak, dia terasa pedas. Yang tak puas hati dengan apa yang katakan itu, berikan komen kamu supaya kami tahu bahwa Anda mungkin menyokong seseorang. Kita jumpa lagi. Bye-bye.